Kas oled kunagi mõelnud, miks Põhja-Tallinnas kino pole? Sa pead sõitma kesklinna, vanalinna või Mustamäele. Nüüd muutub kõik, sest kinosõprus avab uue kinosaali Noblessneris. Maailma mereäärseim kino. 70 kohta. Linna parim akustika. Oi, te ei kujuta ettegi, kui raske on filmitreileri tüübi häält järgi teha. Aga uus kinosaal Noblessneris on tõsi asi ja seal, kus on inimesed, on ka sõprus. See on kõige mereäärsem kino üldse, ma arvan, maailmas. Lisaks siis kinole saab siis nautida siis häid päikseloojanguid ja tõuse. Teega siis kogu maja tegelikult on üks suur selline mesipuu, et siin on kunst, kino ja söök koos. Sõprus on ajalooliselt olnud kahe saaliga. Ühes neist tegutseb hetkel ööklubi. Kai saalis on 70 istekohta ja lisaks ka padjad, et saaks täielikus rahust chillida. Indrek Kase lausub siiralt, et säärased kogukonnakinod on tulevik. Meie publikut elab siin väga palju, et eks ma arvan, see on selline trend ka, et tekib sellised väiksemad kogukonnakinos, et eks Kalamajas on nagu kinoõhtud ja kinos ikka näitud, aga sest regulaarselt kino, kuhu saaks iga päev tulla, seda siiamaani ei ole. Ja siis me selle tühimiku nüüd täidame. Sõpruse kinohoomikud Ukraina lastele jätkavad nii vanalinnas kui Noblessneris uue filmivalikuga. Kai saal tehakse lahti järgmisel kolmapäeval. Avafilm on Alljumalad, mida näebki esimesel nädalal vaid seal.